Jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, tiada kata yang paling indah kita ucapkan dan tiada tingkah yang paling mulia kita lakukan hanyalah dengan memuja dan memuji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salam dan salawat yang kita peruntukkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai contoh, sebagai uswatun hasanah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, jadi tabe Bapak Ibu, taddampengka maraja kusita wettutta cinampe. Dai sala cinampe mi. Narekko tama nissa Pak Usman di, ipajaini. Jadi ero apa na ele'e, iya. Nahubungi ka Pak Usman, makkeda engka moka wettutta, saya bilang, "Insya Allah, Pak Usman." Iya. Apa judulna? Nasaba iya Bapak Ibu kupoji ko nalliakka tau judul. Nasaba magai beberapa tahun, Pak, yang lalu, okko ka passetangan biasa makkatuba Idul Adha. Engka memang na konsep kubawa, iye. Iya, engka memang na konsep kubawa. Magai nattudakka, napodangka panitiana makkeda, "Ustaz, aja na karoba tabahas, na jinnani te karoba." Terpaksa ipalesse iya judul ceramah. Jadi ada renangi kuta namene Pak Usman makkeda aga dibahas, Pak. Makkeda sumbangan mo, Ustaz. Saya bilang, "Alhamdulillah." Jadi wattu Bapak Ibu, meloki bicara sumbangan. Iyarega passidakka. Ya, bagaimana sedekah yang baik? Jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 267, ya, narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ya ayyuhallazina amanu anfiqu." Jadi sininna tau matappae naseng Puang Allah Ta'ala, anfiqu. Berinfaklah, bersedekahlah, menyumbanglah. Kamakkanero anfiqu battuanganna. Ya, jadi nasuroki parenta, parentana Puang Allah Ta'ala nasuroki menyumbang. Nasuroki massidakka. Terserah mani idi. Apa bentuknya? Yang penting mengeluarkan harta, ya, harta yang mana, ya, ma kasabtum, iyaro naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi harta yang baik-baik, min thayyibati ma kasabtum. Harta yang baik-baik dari hasil usaha yang baik-baik. Battuanganna harta halala. Nasaba dua mi itu, Pak. Dua mi syarat diterimanya ibadah, termasuk sidakkata, sumbanganta, infakta, dua mi syaratna, ya. Ikhlas paki. Kemudian sicocok pi tuntunanna agamata. Kamakkonaro, Pak. Oleh karena itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, jadi sidakka yang paling bagus naseng anre gurutta atau panritata, yang pertama, nasaba beramal kita yareka massidakkaki, pasti akkattata untuk allolongki appalang mega. Ya, supaya banyak pahalanya, pertama naseng anre gurutta, Pak, caranya, nasaba mega tu tau paccerama, Pak, pakkatupa, nasuro bawani tau massidakka. Nasuro bawani massempajang. Pada dasarnya tanniro iya sebenarnya disampaikan, Pak. Bagaimana caranya, kan makkonaro, Pak. Narekko nisuro bawani tau massempajang, jadi podai carana tau massempajang, kurang tepai. Narekko disuro bawani tau massidakka, de podangi cara-carana supaya mega appalang nilolongang, kurang tepat tong. Oleh karena itu, di kesempatan yang singkat ini, caranya supaya mega appalang nilolongang. Bagaimana caranya? Yang pertama, mannennungeng pi naseng tau panritata. Massidakkaki namo cedde mi, yang penting mannennungeng. Pallekki siddi contoh. Pada bulan Ramadan yang lalu, ya. Pada bulan Ramadan yang lalu. Jadi, melo ka makkutanang, idi na jawab ki matu, Pak. Narekko engka dua tau, Pak, dua tau mabbali bola. Iyaro siddie mulai wenni pertama manyumbang memang iyarega massumbang meko masigie 30 sabbu langsung. Sementara bali bolana tassisabbu mi. Eda loni mattarawe, massumbang ni sisabbu. Bayar sisabbu si, wenni pema sisabbu pi dan seterusnya lettu 30 wenninna tassisabbu-sabbu mi sumbanganna. Sementara iyaro siddie bali bolana langsung 30 sabbu napattama ko celengangnge. Tapi iya tommi wenni pertama na manyumbang, wenni kedua, tiga, empat, dan seterusnya dena, iya tommi iyaro 30 sabbu. Ya, dari segi jumlah Bapak Ibu, pada-pada jumlahna. 30 sabbu. Iya. Tapi yang mana banyak pahalanya? Iyaro mannennungengnge pattassisabbu apa siwenni. Mega pahalana, naseng apa tu panritata. Makanya, nappaki mala paddui okko dompetta nacatat memang ni Allah Ta'ala, siddi appalang. Kamakkuanna pada seterusnya. Tapi narekko melokki labbi paeganna appalanna modal cedde na megaki lolongeng appalang, modal cedde. Bettuanganna sisabbumi siwenni tasumbangkang iya ko masigi e. Siddiki keluarga lolong appalang, pertama naseng tau panritata idi bapak-bapak e jatto, Pak. Na idi bawa melo massumbang. Idi bapak-bapak e, Pak, narekko engka na duitta sisabbu melokki pattama ko celenganna masigi e, tabe tallengi makna, Pak, tallengi indo anatta, indo anatta, Pak, pattama ko celengang. Indo anatta makkada tabe makkada idi nana, misalnya lima ki masih apa engka appa anatta, iyaro anak macoata SMA mi misalnya, nallettai makkada nak, engka duit nallengki bapak na, pattama ko celenganna masigi e. Lolonganni bapak e, Pak, lolongan tau indona. Iyaro anatta macoae nallettang andi'na SMP, iyarega ko sanawi, makkada de, engka duit nallengki mama e, pattama ko celenganna masigi e, siagani tau lolongan appalang. Iyaro anatta apa SMP iyarega sanawi nallettang andi'na, iyaro apa, ko SD, makkada de, engka duit nallengki detta, tapattama ko celengang. Tapattama. Modal sisabbu pallolongki siddi keluarga pallolong. Tapi narekko bapak-bapak e mi pattama ko celengang iyarega idi mi ibu-ibu e, Pak, dega nalolongeng anatta, Pak, palang. Narekko iyaro niala dasar e. Oleh karena itu, supaya mega palang siddi, Pak, siddiki keluarga lolongeng, seperti itu caranya. Tapi lebbi paeganna, Pak, narekko masing-masing, Pak, bapak ta, ambo anatta massumbang sisabbu, indo anatta sisabbu, anatta, anatta sisabbu-sabbu. Lebbi paeganna appalanna, Pak. Tapi mabbicara modal cedde, nappa elokki lolongeng appalang. Ya, seperti itu caranya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang pertama. Kemudian yang kedua, sedekah yang kedua, diutamakan, Pak, keluarga. Narekko meloki massidakka, Pak. Narekko engka misalnya, Pak, dua tau makkasamang lo bolata, iyaro siddie keluarga dekatta, Pak. Sappota, silesseratta misalnya. Makkasamangi pappalappa lo bolata, tautamakan iyaro keluargata, Pak. Tautamakan keluargata. Iyaro naseng anre gurutta. Mega pahala lolongeng. Pertama, pahala sedekah. Kemudian yang kedua, pahala silaturahmi. Narekko keluarga dekat yang dikasih, Pak. Beda narekko tau pole-pole, Pak. Lo mappala-pala, leng siddi mappala talolongeng. Jadi narekko dua tau lo bolata, siddi keluargata, siddi pappala-pala, desse tau pole kenro. Iya narekko keluarganya lihat. Tapi lebbi paeganna narekko talleng maneng. Kamu kana bicara modal cedde ki. Wedding naleng siddi mi tau, tapi dua tau lo bolata, iya narekko keluargata tau utamakan. Yang kedua. Kemudian yang ketiga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, caranya yang ketiga, lagi-lagi, Pak, lagi-lagi narekko mabbicara sumbange tau, narekko dua tau, engka dua tau lo bolata, Pak. Makkedai engka duitta misalnya. Engka duitta 500 sabbu, iyarega engka duitta 1 juta misalnya, melokki sumbangkang, engka memang nailalang atitta, makkada melokki sumbangkang, iyarega melokki massidakka. Secara kebetulan mi engka tau lo bolata dua. Iya. Iyaro siddie tau pole-pole pappala-pala, Pak. Taissemi modele'na, modele tau kasi-asi memang to, tau de' gaga maka. Kemudian yang kedua, sikampong tamu. Sissemmoki ero tauwe. Iya, tania keluargata, tapi sissengki. Naissengki. Melomi manginrang. Makkada tapinrangka jolo duitta. De, 1 juta. Padahal melo memang ki massidakka 1 juta. Kira-kira yang mana pa kita kasih? Iyaro pappala-pala ennangngi tau kasiasi, tau parri'e, talleang, iyarega iyaro tau melo manginrang. Kira-kira yang mana kita kasih, Bapak Ibu? Pappala-palae, iyarega iyaro tau melo manginrang. Idi najawab. Yang jelas, makkeda anre gurutta, narekko engka misalnya seperti itu, Bapak Ibu, siddi pappala-pala, siddi melomi manginrang, makkeda tapinrangngi jolo duitta 1 juta. Nangka memang tong duitta 1 juta tapassadia untuk meloki massidakka misalnya, iyarega meloki massumbang ko masigi'e. Iya. Iyanaro talleang tau melo manginrang, Pak. Aja na iyaro pappala-palae. Utamakan iyaro tau melo manginrang gare. Naseng tau panritata. Magi nasaba wedding jaji, Pak, iyaro pappala-palae. Engka na tau koordinir iyaro. Tania tau kasiasi. Pak, ballengngi. Tamakanaro, Pak. Wedding jaji iyaro pappala-palae engka na tau koordinir, suro lo mappala-pala. Sebenarnya dia tidak butuh. Kamakanaro, Pak. Tapi narekko iyaro melo manginrang, Pak, mannassai kasi nabutuh itu. Tidak mungkin melo manginrang narekko degaga pakkaparelluanna. Kamakanaro, Pak. Sehingga ulamata mengatakan, yang mau pinjam itulah yang diutamakan dikasih. Naparewai, Pak, alhamdulillah. Tena naparewaki, tasyukur nasaba melo meki massumbang. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang ketiga. Ya, kemudian berikutnya jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang berikutnya. Ya. Masalah sumbang. Jadi yang keempat jamaah, ya, carata tau massumbang, ya, tepat waktu pi, Pak. Ya, pas pi. Saya teringat beberapa tahun yang lalu, Pak. Tepatnya di sini, Pak, di Mesir Raya, yang kanangka. Dessa makkeda acara aga ero. Gurutta Profesor Doktor Farid Wajedi diundang, Pak, maccarama kemae. Aga naseng makkedai, ada dua tempat yang paling bagus, Pak, ditempati menyumbang. Ada dua tempat yang paling bagus ditempati berinvestasi. Yang pertama masigi. Masigitta, Pak. Kemudian yang kedua sikola. Bukan berarti yang lain-lain, Pak, tidak, tapi itu yang paling bagus naseng anre gurutta, Pak. Masigi sibawa sekolah. Mappammula ka jolo ko sikolae, Pak. Imunri pi masigi e. Magi naseng anre gurutta makanja ladde narekko ki sikolangnge sibawa masigi e. Pertama, Pak, iyaro sumbangan tennangnge, Pak, sumbanganta, Pak. Sidakkata. Terserah mani siaga-siaga tassidakkang, yang penting dasarnya ikhlas. Ika makkodaro, Pak. Ya. Narekko koi gare sikolae menyumbang, Pak. Naseng gurutta Profesor Doktor Farid Wajedi. Narekko ki sikolae menyumbang 1000 rupiah misalnya. Kemudian iyaro 1000 rupiah nipake membangun kelas. Tambah-tambahi mani. Nasaba tidak mungkin miro 1000 rupiah jaji kelas sini. Tapi narekko megai, insya Allah bisa. Kamakkona, Pak. Ya. Nipake membangun siddi kelas, Pak. Kemudian di kelas itu nipake mappagguru. Balleki siddi contoh anak-anakta. Kalau di Sanawiyah di sini, Pak, alhamdulillah kurang lebih 700 siswa. Narekko anak-anakta nipaggurui majjenne misalnya. Nipaggurui majjenne, Pak, anak-anakta. Aja jolo maya mengaji, majjenne jolo. Nipaggurui majjenne anatta. Maccani anatta majjenne, kemudian naamalkangi, Pak. Naamalkangi iyaro. Jadi ciceng lo majjenne anak-anatta, iyaro gurun anak-anatta lolongang siddi appalang, gurunna lolongang 10 appalang, iyaro to massumbangngi, Pak, 20 appalang. Jadi yasei to appalatta itu to massumbangngi, Pak. Yasei. Jadi kupakkonai memang. Ciceng lo majjenne anak-anatta. Lolongi anak-anatta siddi appalang, gurunna 10 appalang, tau massumbangngi, Pak, 20 appalang. Jadi yasei itu appalatta, Bapak Ibu. Daripada gurunna, daripada anak-anatta. Yasei, Pak. 20 appalang. Takali ni, Pak. Lima kali sehari semalam lo anak-anatta, apa, majjenne tassiddi, dikali 700 anak-anak, dikali 20, tarkedde gini, siaga appalatta lolongang. Kamakkadaro, Pak. Begitu juga di masjid, Pak. Makkatoko masigi. Iya. Jaji engka nengka tau matu paressa ri munrinna, Pak. Puang Allah Ta'ala herang matu, Pak, herang, herang ladde. Makkeda maga na mega ladde iya appalakku, engka tona appalakku, appala accerama kulolongang, tablik. Na dewa, apa, saya tidak tahu makkatubba, saya tidak tahu ceramah, magana mega appalakku. Tapi makkeda herai matu paressa munrinna Puang Allah Ta'ala. Magana mega ladde ya appalakku na ciceng manyumbang ko masigi. Magana mega ladde. Ya makkeda, Pak. Magana mega appalakku dupa ini. Dan saya tidak pernah menyumbang. Bukan. Nasaba iya naro, Pak. Carana gare Puang Allah Ta'ala itu naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, carana. Iyaro semua, Pak, nakalebarakangi Nabitta, iye. Nigi-nigi tau massumbang, Pak, massumbang silice, satu biji kurma, Pak. Satu biji kurma. Nabitta makkada. Nigi-nigi tau massumbang siddi, satu biji kurma, Pak, disumbangkan ikhlas karena Allah. Iyaro Puang Allah Ta'ala, Pak, napawakka iyaro, Pak. Siddi karoma, Pak. Jadi, dena musti tu makkada siddi karoma, Pak, disumbangkan. Insya Allah lettu kursi munrinna Puang Allah Ta'ala silice tommi karuba talolo gade. Padai gare launa. Padai launa narekko mappiaraki sapi, ana sapi, patta piara, makkomoto piara-piara, bakka, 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 iyaro ana sapitta, Pak. Mulai dari hargana mega-mega to hargana, mulai misalnya malliki ana sapi umuru, iya, silalona lahir, taballi misalnya 1 juta, insya Allah 1 bulan kemudian, apa, 1 tahun kedua, 50 juta ni. Makkonaro carana gare Puang Allah Ta'ala walaki, Pak. Balaski sumbanganna to massumbangnge yang ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engka nangka matu, iyaro sumbangan pasilice ko aroma, berubah nanti, Pak, menjadi besar seperti gunung. Narekko ni susun-susun nasengnge, jadi engka nangka gurutta, Pak, apa, Pak Amir Mustafa, Pak, membawa apa, tausiah di Masjid Nurul Muttaqin, nabahas makkada, pada gare laona itu, Pak, narekko massumbangki, disusun-susun itu, Pak, siciceng maki massusun. Tapi napawakkai Puang Allah Ta'ala gangka tattumpu ko langie. Onro eganna iyaro, Pak, matu sumbanganta, Pak. Padahal ciceng maki massumbang. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian yang kedua, sikola. Sikola nangnge, kemudian yang kedua masigi, Pak. Nah, iyana jadi masalah, Pak. Nasaba mega to tau, Pak, maka ega. Iya. Masalah sumbangan masigi e. Iya tu danana masigi e, Bapak Ibu, sumbangan masjid. Narekko ki masigi e, Pak, tabbagi dua itu danana masigi e, Pak. Tabbagi dua. Pertama sumbanganta, Pak, namanya sedekah. Kemudian yang kedua namanya wakaf. Jadi kupakkoling memang. Iya tu sumbangan tama, Pak, ko masigi e, masigi e, tabbagi duai. Ada dalam bentuk wakaf, ada dalam bentuk sedekah biasa. Gales isi di contoh. Narekko de to gaga, Pak, misalnya perjanjian hitam di atas putih, tapattama bawi ro sumbanganta ko celeganna masigi e, pada nangnge, itu namanya passedekah. Tapi narekko engka perjanjian, Pak, kesepakatan antara pengurus masjid dengan tau massumbangnge, makkeda tabe Pak Usman, misalnya Pak Usman, tabe Pak Usman, idi kuala contoh. Tabe Pak Usman engka due, 5 juta, taballiangi AC misalnya. Iyarega taballiangi, talengkapi sound system ta. Itu, Pak. Kemudian makkeda Pak Usman, iya, terima kasih. Itu, Pak, wakaf namanya, wakaf. Tapi narekko talle bawanni Pak Usman dui, siaga-siaga de to gaga makkeda taballiangi, taballiangi anu. Sumbangan biasa itu, sedekah istilahnya, Pak. Mengenai sumbangan iya, Pak, berbeda pendapat ulamata. Jadi engka kita apa, kubuka-buka nangnge, Pak. Mengenai wakaf. Narekko iyaro sumbanganta, Pak, sebagai wakaf. Sebagai wakaf. Sebagai wakaf. Jadi iyaro nangnge engka perjanjian, Pak. Bettuanganna engka kesepakatan antara penyumbang dengan pengurus masjid. Ada kesepakatan. Pada lao nangnge-nangnge. Makkeda tabe Pak Usman engka dui 5 juta taballiangi AC misalnya. Tabe Pak Usman, taballiangi salon apa, ada kipas angin dan satu misalnya. Kemudian Pak Usman makkeda, iya, terima kasih. Iyana rupanya se wakaf. Menurut Zakaria, Pak. Menurut Zakaria Al-Ansari dari mazhab Syafi'iyah. Kemudian Ibnu Najim Al-Misri dari mazhab Hanafi. Jadi dua, Pak, mazhab. Ya. Jadi menurut Zakaria Al-Ansari dan Ibnu Najin Al-Misri, narekko iyaro sumbangangnge dalam bentuk wakaf, de nawedding dipalesse'i. De nawedding dipalesse sumbanganna tauwe. Menurut iyaro, Pak. Jadi menurut mazhab Syafi'i dan Hanafi, narekko sumbangan, Pak, dalam bentuk wakaf, de nawedding dipalesse tau sumbanganna. Makkada iyaro, taroni, nelleni jolo pacceramae, de nawedding. Menurut iyaro dua, Pak. Musti dibaliang hasil. Nasaba iyaro perjanjiangnge, Pak. Tapi Imam An-Nawawi, Imam An-Nawawi, Pak, dari mazhab Syafi'i juga. Jadi Imam An-Nawawi dari mazhab Syafi'iyah membantah iyaro, Pak, nabantai. Makkada iya, Pak, naniasi, Pak. Itu disebut dengan wakaf narekko engka hitam di atas putih. Apa, di atas putih. Ada perjanjian. Hitam di atas putih, ditandatangani oleh pengurus masjid dan tau iyaro tau massumbangi. Baru dikatakan wakaf, naseng Imam An-Nawawi. Sepanjang detto gaga hitam, Pak, di atas putih, maka bisa mo itu, Pak, naseng Imam An-Nawawi, dipalesse iyaro sumbanganna tau. Misalnya makkada tau massumbang, tabe Pak Usman, taballiangngi AC. Sementara engka na AC-na, wedding mo itu dipake digaji pegawai saratta. Menurut Imam An-Nawawi. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi itu pendapat, Pak. Tapi narekko berujuk kepada pendapat yang pertama nangnge Pak Abu Musa Al-Asy'ari dan mazhab Syafi'i, de nawedding dipalesse. Makanya jadi engka nangka tabe pakualai contoh iya. Jadi wattunna Ramalang iya lalu, Pak. Engka salah siddi jamaahnya Masjid Nurul Muttaqin. Mabbagi-bagi amplop. Engka tong amplop nalliakka. Maka tabe Ustaz, engka cedde pamalli golla. Engka ero, wakaf ero. Makkeda tabe Ustaz, engka cedde pamalli golla. Oh, sebenarnya terima kasih banyak, Bu Haji, terima kasih banyak. Lattu ko bolae, podangngi ma'na, saya bilang, "Mak, tabe engka nalleki aji anu he pamalli golla." Ini mak lappa tau. Maka mana mana, aja na golla, Pak, taballi, maka ega golla, maka ega golla. Lebih baik warra na taballi, taballi bani warra. Saya bilang, "Pekko di carana, na makkoro perjanjian." Jadi lo kapo yang podangi, makkeda tabe aji. Iya tu duit talleka pamalli golla, balli warra. Nabilang, "Idi mani Ustaz." Oleh karena itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, narekko mabbereki Bapak Ibu, aja nangka judulna. Narekko mabbereki. Tallengi misalnya anureta dui, aja tapodai makkeda tabe anure pamalli golla-golla. Narekko naballi baju, apa, baju kan salah. Menurut ya pendapat ulama nangi, Pak. Jadi narekko mabbereki Bapak Ibu, aja na tatallengi judul. Talle bami, tabe na pamalli agi-agi. Berarti apa-apa nabeli, terserah mani alena. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi ero, Pak, dalam bentuk wakaf tidak bisa, Pak. De nawedding dipalesse sumbanganna tau menurut salah satu pendapat dari mazhab Syafi'i dan Hanafi, Pak. Tapi Imam An-Nawawi makkeda wedding moi sepanjang detto gaga, Pak, hitam di atas putih. Iya mi narekko engka perjanjian, Pak, ditandatangani oleh panitia masjid dan ya, apa, tau massumbangnge, insya Allah de nawedding dipalesse. Pada iyaro wakaf yang diwakafkan tanah, Pak, yang diwakafkan di Lanrang untuk sanawiyah, tanahnya Puttatong, engka memang papperjanjian, hitam di atas putih. Makkeda untuk pembangunan sekolah, maka de nawedding, Pak. Saya teringat dulu, Pak, riolo, makkeda iya tu tanah biasa ditawarkan kepada pesantren, Pak, pesantren Talawe, Nurul Asar Talawe. Tapi ustaz e, menurut cerita, pernah cerita Ibu Anu Puttatong, makkeda sebenarnya itu tanah ustaz almarhum Pak Nagalliang untuk pesantren. Tapi Pak Haji Ustaz, melo mi nabalu, nappa napalette lao Talawe. Padahal judulnya untuk pembangunan. Tidak cocok. Oleh karena itu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sekali lagi jamaah, maka untuk sumbangan terserah mani, Pak. Jadi ada rudu ai, Pak. Kemudian, narekko detto gaga perjanjian, Pak. Detto gaga perjanjian. Maka de taballengi anu, taballengi anu, ya, menurut Imam An-Nawawi, iyaro sumbangangnge sebagai sidakka biasa ni, Pak, sidakka biasa. Terserah mani panitia masigi mau diapakan. Yang jelas idi tau massumbangnge, Pak, nappa gitu mannia ko bolata mi mappattama dui ko celenganna masigi, nacatami Puang Allah Ta'ala, Pak. Terserah mi mati masigi, namoi laleng atitta untuk pembangunan misalnya fisikna masigi, tapi panita masjid napalesseki untuk pembangunan non fisiknya masigi, tatta gitu engka na appalatta lolongeng, Bapak Ibu. Terserah mani. Jadi ini tu fungsita itu tau massumbangnge, Pak, hanya menyumbang masuk. Mengenai penggunaanna masigi, apa sumbanganna, serahkan kepada panitia masigi. Biarlah panitia masjid dan pengurusnya yang akan apa melaksanakan amanat itu, terserah mani alena. Yang penting sepanjang ada hubungannya dengan masjid, menurut Imam An-Nawawi, de itu namarigaga, Pak. Bahkan, ya, Imam An-Nawawi, iya tu sumbangangnge, Pak, weddingngi, Pak, ni apa, ni panre jamaata. Narekko de na gaga di apa, dibiayai, Pak, pembangunan fisikta. Narekko Jumai misalnya, takut-takutanna jamaata makkeda meki manre aga. Aga situ meni anre. Kan makkodaro, Pak. Bahkan engka salah siddi masjid, Pak, biasa kuita. Itu pernah tampak itu. Ada salah satu masjid, saya perhatikan, Pak. Saya buka-buka YouTube. Tapi tadampa kata deka ustaz YouTube. Tapi biasa kami itu, Pak. Engka masigi, Pak. Nol saldonya masjidnya, Pak, nol. Mage napanre tau e. Esso-esso mappanre, Pak. Tau kasi-asi, pokokna siaga-siaga dui tama, naballianna ko, mannasu memang tau sekitarna masigi e, nappa napanre tau kali, Pak. Makkonaro sitonganna, Pak. Narekko de tena gaga, Pak, mau dibiayai pembangunan-pembangunanta, yang perlu kita berdayakan, sejahterakan pegawai saratamu, pengurus masigittamu. Bettuanna iyanaro tau berkompeten ilalang masigitta, Pak. Bahkan bisa, Pak, dipakai untuk narekko engka tau kasi-asi jamaata, tabantui, Pak, lewat sumbanganta. Tabantui, Pak. Lewat sumbangan. Kan makkonaro, Pak. Aja na pembangunan fisikna saja masjid, Pak, yang diperhatikan, sementara yang membangun masjid itulah tidak diperhatikan. Maka harus seimbang antara kesejahteraan na pegawai ta yang mengurus masjid, nasaba itu pegawai sarata, Pak. Alena pertama datang, dia yang terakhir pulang. Kan makkeda, Pak. Tidak jalan, Pak, narekko de gaga sina. Oleh karena itu, itu yang penting. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Satu lagi, Pak. Untuk menutup apa pertemuan kita. Semua amalan-amalan kita. Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siddi akkattata supaya mega appalatta lolongang. Kan makkonaro, Pak. Pada laona wenni. Hari Jumat, sangadi wenni, Pak Usmani, tanggal 10 Muharram. Jadi engka tau, Pak, makkutanang. Ustaz, sebenarnya tanggal berapa apa, disunatkan ki puasa? Saya bilang tanggal 10 Muharram. Ini terjadi, Pak, ya, engka tau mappuasai hari Kamis. Ya, engka tau Jumat pi, kan makkonaro, Pak. Ya, engka tau mappuasa mulai hari Kamis, nala Jumat, nala Sabtu, tellung esso, Pak. Ero nakutana anak-anak di sekolah. Saya bilang, narekko makanja mo rekeng-rekenna, Nak, tabe, narekko makanja mo rekeng-rekenna, Pak, ulangnge, nasaba iya mitu Bapak nase itu 10 e, Pak. Yang intinya puasa Asyura itu tanggal 10, Pak. Itu yang dibilang Asyura, Asra, 10. Jadi 10 Muharram itu disebut dengan puasa Asyura, 10. Narekko makanja mo rekeng-rekenna, Pak, ulangnge, iyanaro pas tanggal 10, Pak, nappa mappuasa. Nasaba iya meni rekeng, Pak. Iya. Iya, secara pribadi, Pak, iyanaro kupake. Hari Jumat, nappa ka mappuasa, hari Kamis tidak puasa. Tapi saudara-saudara kita yang lain, yang meyakini hisab itu tanggal 9, apa, tanggal 10 jatuh pada hari Kamis. Ini yang meyakini ru'yah tanggal 10 jatuh kepada hari Jumat. Nah, maka pandang kata mappuasa tellung esso. Mulai tanggal 9, 10, 11. Mengantisipasi salah rekeng kammai. Kammai. Aja kammai lesseki apa-apa, parrekenna, Pak. Narekko nala tu tellung esso, insya Allah engkani tu laleng, Pak, tanggal 10. Kamakkonaro, Pak. Ya. Apa keutamaannya? Ini biasa saya sampaikan, Pak. Jumat lalu di Masjid Al Malik, Al-Malikah, apa, macceramah, Pak, yang saya ceramah, apa, khutbahkan di situ adalah amalan yang tidak pernah, Pak, ditinggalkan Rasulullah, Pak. Amalan yang tidak pernah ditinggalkan Rasulullah, yang pertama ini renangi puasa, Pak. Puasa Asyura. Mappammulai Nabitta hijrah ke Madinah, awal tahun pertama Hijriah, mendapatkan orang-orang Yahudi. Ada itu apa? Iya, iya. Tambah-tambah nih, Pak, sebenarnya. Jadi sampai sedekah. Awal tahun Hijriah, Pak, ketika Rasulullah sampai ke Madinah, awal tahun Hijriah, mendapatkan kaum Yahudi itu mappuasa, Pak. Nakutana Yahudi, makkada puasa aga iyaro? Makkada iyaro Yahudi, mappuasa kini karena hari ini kemenangannya Pak Musa, diselamatkannya Musa dari, ya, kejaran Fir'aun pas pada tanggal 10, ya, Muharram. Itulah sebabnya kami puasa. Aga naseng Nabitta, "Oh, saya lebih berhak puasa daripada Anda. Saya ini umat Islam. Seakidah dengan Musa, saya lebih berhak." Maka di saat itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, mewajibkan dirinya dan semua sahabatnya, Pak, untuk puasa Asyura. Jadi wajib ki riolo, Pak. Sebelum turun, apa, Quran surah Al-Baqarah ayat 183, Pak. Itu tepatnya pada tanggal 10 Sa'ban, tahun kedua Hijriah baru turun itu, Pak. Ya. Jadi, pas tanggal 10 Sa'ban, pas, ya, tahun kedua Hijriah, baru turun ayat perintah tentang puasa. "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya, sejak itulah Bapak Ibu, waktunya turun ayat tentang puasa itu, Rasulullah mengatakan, "Inilah puasa yang wajib bagi kita dan puasa Asyura itu sunnah muakkad bagi kita." Jadi riolo itu, Pak, wajib di zaman Rasulullah. Nah, inilah salah satu puasa yang tidak pernah ditinggalkan Rasulullah. Kemudian yang kedua, jadi fadilahnya puasa Asyura dan, Pak, puasa Asyura, aja na salah paham. Nasaba mega tau salah paham, ya. Mega tau salah paham, Pak. Ulamata riolo, engka pattollo makkutana ko ulamata, maseka iyaro ulamata, payara ke tau panritata melo maccerama, engka masyarakat lo makkutana, makkada, "Tuan Guru, sebenarnya apa fadilahnya itu puasa Asyura?" Mappikkiri tau panritata makkada, "Jolo-jolo, maseka ka, lo bano pasa e mali pasero, yareka pattapi. Napparewa ko pemang." Bettuanganna iyaro ulamata, rewa ko pemang nampa kujelaskan aga akkattana itu. Tapi de narewa lo ko pakkutana pemang makkadami, narekko 10 Muharram nasuro ko ulamata mali pasero, yareka pattapi. Padahal de nakkoro akkattana nabita, apa akkattana tau panritata. Nasuroki pemang lo makkutana makkada, agero akkattana, agero bettuanganna passeroe, agero bettuanganna pattapie. Kan makkonaro, Pak. Iya tai makanya, Pak, iya natama 10 Muharram, rame-rame lo malli passero, bakoro apa dan sebagainya. Tabe. Supaya tidak salah paham ki. Agero bettuanganna, Pak. Ini salah satu fadilahnya. Pertama fadilahnya puasa Asyura itu, Pak, pertama diampuni dosanya 1 tahun, Pak, yang lalu. Pertama. Kemudian yang kedua, pada gare laona narekko engka bujung, Pak, malucca waena tuli nisero, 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 cappoi rawa luccana, monri mapaccingi. Dua. Ero mattana, apa, katana, passero de, Pak. Ero pattapie, pada mantai pattapie, Pak, narekko engka warra. Silaonna pura pabbere mega nanne'na, mega apa dan sebagainya, mega carepana, tapi luttu maneng ero carepana, Pak, monri mapaccingi. Makkonaro, narekko engka tau, Pak, pas di tanggal 10 Muharram, pertama nasunnakangki mappuasa, yang kedua nasunnakangki banyak bersedekah supaya mapaccing lanro aleta. Makkonaro akkattana ulamata, Pak. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ada di kapal. Ya, jadi, Pak, terakhir, jamaah. Terakhir. Akkattata, Pak, makkamala insya Allah tuda-tudatta cinampa, Pak. Siaga appalanna biasa kurampe, Pak. Makkeda Nabitta nigi-nigi tolo magguru. Saba iya termasuk ki magguru, Pak. Tapi tabe, taddampengka maraja, Bapak. De upagguruki, mapparingarra ma. Makkeda Nabitta nigi-nigi tolo magguru. Namo siddimi pokok bahasan. Na iya makkokai, Pak, yang dibahas sesuai dengan nalliakka kosong masalah sumbangan dan sekitarnya. Iyaro gare appalanna, iyasepi, Pak, daripada massempajang ki sisebbu rakang sempajang sunna. Jadi mega tu, Pak. Yang penting ikhlas moki marikkaliang. Kemudian puasa Asyura tennangngi, pahalanya diampuni dosata selama 1 tahun yang lalu. Puasa 9 Zulhijjah, Puasa Arafah, diampuni dosa selama 2 tahun, 1 tahun yang lalu, 1 tahun yang akan datang. Maka iya appalappa ni lolongang. Sempajang sunnah yang tidak pernah ditinggalkan Rasulullah, dua rakaat pas sebelum subuh. Apa pahalanya? Khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia beserta isinya. Mega appalappa. Tapi engka pa lebih banyak daripada itu adalah rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, mudah-mudahan ya kita semua ini, Bapak Ibu, ya diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala aktivitas keseharian kita itu mendapatkan ridho dari Allah, kita dirahmati oleh, sehingga tidak ada lagi di atas itu kecuali rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.